Maintenant, la route retrouve la plaine, serpentant entre vignes et sables fins, pour gagner le golfe de Saint-Tropez. C'est là que fut retrouvé, dans une barque, le cadavre intact d'un légionnaire décapité par Néron, et dont la ville a gardé le nom. À la fin du XVIIe siècle, la ville passera sous la coupe de l'amiral de Suffren, l'un de nos plus grands marins. Mais auparavant, ce sont les Génois qui lui redonneront sa splendeur. Les maisons pastel de la crique de la Ponche évoquent avec douceur ce passé italien. Douceur qui contraste avec le passé guerrier et les hauts faits de résistance des Tropéziens, repoussant au XVIe et XVIIe siècle tous les envahisseurs. En surplomb de la ville, la citadelle, avec son fort et ses créneaux, rappelle ses faits d'armes. Remarquablement conservée, elle abrite aujourd'hui festival d'été et musée de la marine. Mais le charme de Saint-Tropez est avant tout dans ses rues pavées et sur ses quais, prétexte aux plus insolites rencontres. Le védétariat y a élu domicile, suivant la trace des peintres qui, il y a près d'un siècle, ont redécouvert Saint-Tropez. Leurs œuvres sont conservées dans les murs du XVIIe siècle de la chapelle de l'Annonciade. Dans le sillage de ces artistes, c'est le tout Paris qui s'est engouffré dans la brèche tropézienne, de Mistinguett à Brigitte Bardot, suivi du tout showbiz planétaire. Signe de cette renommée universelle, la constellation de yachts qui rivalisent de prestance dans les eaux du port. Mais Saint-Tropez, c'est aussi la nuit.